Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah. Amma ba'd, al-kiram, para alim, para ulama, para kiai, segenap pengurus NU Ranting Karangrejo ingkang kula hormati, pengurus LP Ma'arif anak cabang Garum yang saya hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, dewan guru, asatidz dan ustadzah yang dirahmati Allah. Puji syukur alhamdulillahirabbil alamin, pada siang hari ini kita bisa bersilaturahim dalam rangka pengajian rutin Thalabul Ilmi yang merupakan bagian dari program Lembaga Pendidikan Ma'arif Kecamatan Garum pada siang hari ini dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan salam semoga tetap terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarga dan sahabat-sahabatnya. Sebelum pengajian kula wiwiti, barusan kita mengikuti gegap gempita Piala Dunia. Lek delok siaran langsung nek mesti kabeh ngadep ning TV nggih. Lebih-lebih lek ngaji ngeten iki sebaiknya aku dianggap TV terus jenengan ngadep tengku. Kan delok TV lek kok samping ini kan rapo enak. Kudune ning ngarepe nggih. Nggih, monggo Bapak-bapak, anggap saja ini siaran televisi. Monggo bapak-bapak yang ada di samping mohon untuk di depan. Dan nanti di bab ini ada yang menerangkan tentang bahwa seorang thalibul ilmi itu kurang baik ketika mencari ilmu sambil bersandar di dinding. Lu daripada bajingan saking ngalion ngene nggih. Nggih. Monggo. Nggih. Transfer ilmu karena tidak pakai bluetooth, tidak pakai infrared, sehingga dari arah mana saja bisa, tidak, tapi harus secara langsung. Apalagi Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila abaihi wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa ali kullin wa ashabi kullin ajma'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yaumiddin thumma ila sa'iri ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat khususan aba'ana wa ummahatina wa khasatan muassisi jamiyatina Nahdlatul Ulama Hadratus Syekh Simbah Yai Hasyim Asy'ari, Simbah Yai Pak Hasbullah, Simbah Yai Hizbi Usuli wa usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Gaini pun rati dikurangi tasik wonten sriwing Mas, sound systemnya. Cek. Hari ini musimnya mulai sudah banyak beredar, entah itu short video ataupun pamflet ataupun flyer tentang PPDB. Kami dari MBJNU dalam kesempatan apapun, dalam forum apapun, kalau terkait dengan dunia pendidikan, kami juga all out untuk mempromosikannya, baik itu tingkatan MI, SD maupun sanawiyah, SMP. Kami berupaya untuk
mengopinikan masyarakat khususnya Garung agar suatu saat kelak kata kunci yang selalu menjadi pertimbangan utama untuk masyarakat di saat mereka menyekolahkan anaknya di tingkat ibtidak itu selalu menjadi kata kuncinya adalah MI Ma'arif, SD Ma'arif, dan lain sebagainya. Ketika sudah menginjak pada usia menengah lanjutan, maka kata kuncinya kalau di Garung berarti di MTS Garung atau MTS Norok dan seterusnya. Ini kami juga turut serta mempromosikan dan menjadikan ini bagian dari budaya. Kelak nanti meskipun hasilnya tidak pada tahun ini ataupun 5 tahun terakhir ini, minimal nanti dengan upaya seperti ini diiringi dengan keseriusan panjenengan di dalam mengelola lembaga pendidikan, insya Allah tidak mustahil di Garung ini seluruh lembaga pendidikan, terutama yang bernaung di bawah lembaga pendidikan Ma'arif, ini semua terstandar bonaviditasnya. Ini juga harus panjenengan berupaya maksimal, harus menawarkan mutu yang kompetitif, tidak terpengaruh oleh geografis. Contohnya meskipun di Karangrejo ini MI juga tidak boleh ala kadarnya Pak. Dimanapun tempatnya ini jangan lantas sebanding dengan kualitasnya. Semakin jalannya buruk ini jangan berarti MI-nya buruk, ngoten. Nggih toh? Niki mriki tasih Blitar nggih niki niku. Ini satu pertanyaan yang menyakitkan sebenarnya untuk para pejabat maksudnya. Jenengan bayangkan seorang camat, seorang bupati, betapa ketika melihat situasi jalan seperti ini, iki lek cara ukuran fikih, ukuran agama, orang-orang di sini termasuk orang-orang yang madlum, kan begitu. Apa salah mereka sehingga tidak punya fasilitas yang sama? Apa kidul api lor kok elek? Ini bedanya apa? Kan begitu. Dan orang-orang yang madlum itu dakwahnya, doanya mandi sekali. Nah ini kilo bahaya. Monggo para pejabat dipikir untuk urusan utara ini, sehingga nanti dampaknya kalau sarana prasarana tidak bagus, juga upaya untuk berdakwah di sini juga terkendala dan seterusnya. Kembali kepada standar mutu pendidikan, kiranya tepat kalau kami menyampaikan bahwa kami mengharapkan para pengajar, para guru untuk menanamkan etos kerja yang baik. Etos kerja niku lek kula angsal nggambaraken cara tukang, cara kuli niku mboten dagang. Enek to tukang ki sing pancen ora sengaja didadekne ben awet. Dadi engko bendina aku panggah oleh kaya tidak berupaya untuk segera melaksanakan, menyelesaikan tugasnya sehingga menghasilkan mutu yang kompetitif, tapi malah tinggi penggawean, ngono maksudnya. Penggawean ki ojo tinggi penggawean, tapi diselesaikan dengan cara yang terbaik. Itu namanya orang yang punya etos kerja yang baik. Tapi lek mboten, akhirnya terjebak menjadi rutinitas yang justru tidak produktif. Itu orang-orang yang tidak punya etos kerja.
kaya tukang sing dagang. Ini jenengan kan owanyel to ngoten niku. Tukang sing dagang kuwi lek ditunggoki sregep, lek ora ditunggoki sak karepe dhewe. Ngono kuwi. Lah niki jenengan kedah nggih ngoten di dunia pendidikan itu. Jangan sampai terjebak oleh rutinitas yang pekerjaan itu malah tinggi penggawean. Nek tau wong ki budal ning kebonan, ngono ki memang menghabiskan waktu sengaja untuk diselesaikan sepanjang hari itu di kebonan, ngono kan enek. Ora kok ndang dimarekne gek ndang nandangi liyane, itu orang yang tidak punya etos kerja. Nah, ini monggo niki di level manapun, di level apapun, monggo tingkatkan etos kerja panjenengan sehingga nanti betul-betul mutu, standar mutu, kualitas pendidikan yang panjenengan tawarkan dalam tanda kutip dijual itu betul-betul memang menyita perhatian pembeli dan nanti laku. Ngoten nggih. Monggo. Ini selalu juga kami dari MBC untuk terus mendampingi agar betul-betul program unggulan kami di MBC untuk bersama-sama meningkatkan kualitas mutu pendidikan di lingkungan MBC Garum ini betul-betul nanti bisa tercapai. Bismillahirrahmanirrahim. Wasabi'u alla yadkhula ala syaikhi fi ghairil majlisi. Wasabi'u utawi kang kaping 7 iku alla yadkhula yen to ora mlebu, ora manjing sapa thalib ala syaikhi ing atase guru fi ghairil majlisi ing dalem liyane majelis al-ami kang umum illa bistidzanin angin kelawan nyuwun izin. Murid tidak diperkenankan masuk ke ruangan yang bukan ruang publik. Jadi ruang-ruang yang bukan ruang publik, contohnya kamar atau ruang khusus yang dimiliki oleh seorang guru, ini tidak diperbolehkan asal nyelonong masuk. Harus mengikuti protokol standar etika yang telah dirumuskan oleh para kiai. Contohnya seperti ini. Sawahun iku padha uga kana utawi yen to ana sapa asaiku guru iku wahdahu halih ijene guru. Baik guru itu ketika sendirian atau bersama-sama dengan orang lain. Tetap kita tidak boleh masuk begitu saja. Wa kana lan ana iku mahu sartane syekh sapa ghairuhu liyane syekh. Fa inista'dana mongko lamun aweh idin. Fa inista'dana mongko lamun nyuwun idin, amrih idin sapa thalib bihaitu ya'lamu kelawan sekirane ngerti sapa asaiku guru walam ya'dan lan ora aweh idin sapa syekh lahu maring thalib ing sarafa mongko bubaran sapa thalib wala yukarriru lan ora kenombolan baleni sapa thalib al istidana ing nyuwun idin. Nah, tunggu dulu di luar. Kalau sekiranya guru itu tidak memberikan sinyal untuk masuk, tidak memberikan izin, maka seorang murid jangan sekali-kali memaksa masuk. Nah, dia harus meninggalkan tempat itu dan tidak boleh berupaya untuk terus merengek minta izin agar diizinkan masuk. Nah, ini etika. Jadi panjenengan harus siap ketika status panjenengan adalah seorang murid, seorang santri. Iki contohnya pemosowan yang dalem kiai ngeten nggih. Dari rumah sampean juga harus sudah menata mental
saya tidak harus ketemu, sehingga nanti tidak muncul kekecewaan. Kita kan tidak bisa mengatur jadwalnya kiai atau guru kita. Jadi nanti ketika sudah sampai di dalamnya, panjenengan harus melihat situasi dulu, kira-kira yai teng dalem napa mboten, guru saya ada di rumahnya atau tidak. Kalau sudah dipastikan di rumah, sedang sibuk atau tidak. Ketika guru itu sedang bercengkrama dengan orang lain, saya mungkin tidak untuk sowan hari ini sehingga memecah konsentrasi guru itu ketika sedang ada masalah dengan orang lain. Jadi kita harus bijaksana, saya nggak mungkin mulai hai. Lagi sosok terus WA, Pak kalau mau teng gereja jenengan medal lagi jan di akhlak iki. Kula rantos dangu teng Jawi ngono. Utawa jek arep budal wis WA dhisik. Jenengan teng dalem ngoten niku harus terus karo tangan ngene telu ngono nggih. Oh. Nah, niku lek pomo karo kiyaine mek didelok tok centang loro biru, ya jangan gelo. Itu sudah satu cara yang salah. Jadi jangan konfirmasi dulu, ojo koyok semayanan karo kancane. Ini guru nih. Itu sebuah etika yang tidak benar. Artinya kita bukan tidak permisif dengan teknologi, tidak. Tapi juga jangan semata-mata atas nama teknologi jenengan mengobrak-abrik, mengabaikan terhadap etika ini. Etika ini berlaku sepanjang masa, tidak lekang oleh teknologi apapun. Ngoten nggih. Jadi dalam hal ini monggo tata niat panjenengan nggih to sosok kula aduh kok kono ora petuk karuan lek kiyaine tindak lek ora kadang-kadang kan wong ngene ngomah sakjane aku ora dipethuki lah. Ini monggo. Kalau panjenengan mengikuti dawuhnya Mbah Hasim ya harus seperti itu. Artinya ini bagian dari upaya agar nanti karena sinar ilmu itu bagaikan sinar agar bisa tembus teng dada panjenengan, ya harus melalui mekanisme seperti ini. Jangan lantas kita abaikan atas nama saiki wis maju dadak ngono-ngono kuwi dan lain sebagainya. Aku lebar iki selang ini. Ngoten niku pun ngantos nggih. Dan juga jangan memaksa wala yukarriru al istidzana. Tetap berupaya merangsek masuk. Gula informasi nawako ibu Juni. Napa tasik dangu nggih nika ngono mburi. Terus kok jek tuwinggal neh ngopi sik yo ketoke tamune jak kaya ngono neh. Wis to lek saja enggak mungkin ketemu pulang saja. Itu kepada guru harus seperti itu. Terutama yang berat itu adalah ketika hari raya. Gitu, wanjang sana kan ya semayanan saya. Tapi kalau ke rumah dalam kiai, panjenengan jangan mengatur kiai. Karpe, ngono jenengan kan sekali keluar kudu ketemu kabeh, apa ngono kae larang-arani, wis ketemu kabeh wis ngelencer niki wis. Nggih, ngoten niku pun ngantos, nggih. Khususnya kalau kita memang agendanya adalah akan sowan-sowan kepada kiai. Wa in sakka lamun mamang sapa talib fi ilmi saiki ing dalem weruhe syekh bihi kelawan talib fala yazidu mongko ora kena nambahi sapa talib fil istidzani ing dalem amrih idin fauqa talati marratin ing dalem sak dhuwure telu pira-pira ambalan au talati torqatin utawa telu pirang-pirang ketukan tok lil babi maring lawang. Lek panjenengan tasik ragu-ragu, iki kira-kira Pak Yai utawa Pak Guru niku pirsa napa mboten nggih? Aku rene iki, panjenengan ragu, mengketoke kok aku wis ditoleh ngono. Tapi kok ora dibuka-bukane lawang ngono apa mo. Nggih. Maka ketika dalam situasi seperti ini cukup kita mengetuk pintu 3 kali. Dok, kok saja belum ada jawaban. Ketuk lagi, dok. Belum ada jawaban. Ketuk lagi, dok. Ojo terus dibel neng emper. Ya toh, biasanya kok orang dibuka-buka, teleponan lho. Aduh, nun saya kula tengah jeng ngono biasane. Lah niki lho nggih.
Mboten wonten teng mriki. Mboten wonten nggih. Aja dibel. Adewe kan ndak eruh toh Pak. Memang bisa jadi tahu, tapi karena sedang tidak siap, mungkin sedang capek, mungkin sedang tidak enak badan, atau mungkin sedang ada situasi yang kurang mengenakkan dengan anaknya atau istrinya, sehingga tidak memungkinkan untuk menerima tamu. Jangan dipaksa Pak, di meskol ning kono 6 kali utawa jek meluwite liwat ritis ning buritan menawa wong ning buri ngono ya. Turut pawon barang lho aja Pak nggih. Pun hak kita itu datang di halaman, ketemu alhamdulillah, tidak ketemu ya aja gemberenan ngaten nggih. Itu etika kita sowan ke dalam guru itu seperti itu. Nggih, jangan dipaksa-paksa. Ngoten. Fala yazidu fil isti'dan fauqa thalathi marratin. Untuk berupaya meminta izin itu dengan cara mengetuk lebih dari 3 kali. Wal yakun lan becik ana apa torkul babi ngetok pintu iku khafifan ringan, ya umum, ya aja lirih-lirih nemen sekirane ditotoki krungu. Lawang ki lek dituthuk kon jero kan banter to. Lek kon jaba ra sepira. Tok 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 tok. Ngoten niku nggih. Tekanannya ya aja terus nyelot banter. Dok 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 ngono to. Biasane to ngono to. Sing ketiga dok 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 ngono to biasane iki. Iki aja kaya ndodoki anake sing bangkong. Lek anake sing bangkong lawange jenengan bal ngono ora apa-apa. Tapi lek panjenengan atus sowan kiai aja ngono kuwi nadane. Dok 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 ngono to. Assalamualaikum. Gus sing kedua wis rada apa iki nggih. Rada ngegas ngono to. Assalamualaikum ngono to. Gus sing keempat iki domah wis ora u dadi o. Assalamualaikum ngono to. Dok dok. Iku kayake gemes ngono to nanti buka-buka. Jangan seperti itu. Tolong jaga emosi. Kendalikan semua atas nama etika. Torkul bab khafifan enteng tok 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 wis tok kabeh iki lek jatahe ketemu. Bi adabin kelawan adab. Wa bi adfaril asabi lan kelawan pira-pira kukune pira-pira driji. Berarti kan ya mungkin arep banter. Ngeten lho. Tok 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 tok. Dan nggih. Syukur-syukur lek dibel iki ya ceklek ting tung. Ceklek assalamualaikum. Ngono ya aja dipuji terus ngono nggih. Tsumma bil asabi kelawan nuli kelawan pira-pira driji kolilan kelawan kidik kolilan kelawan kidik. Jadi pelan. Ini ilustrasi untuk menggambarkan bahwa kita harus sopan, pelan-pelan, semua harus terukur, jangan keras-keras. Ini upaya kita mau sowan berarti. Wa idza adzina lan tatkalane wis wa idza adzina lan tatkalane ngidini sapa syekh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo pintu dibukakan. Wa kanulan ana sapa tolabah iki lek pomo gruduk-gruduk rombongan iku jamaatan rombongan takodama mongko maju sapa afdhaluhum luweh utama-utamane jamaah aja surung-surungan iku wis ditata omah iki engko juru bicarane sapa sing rumangsa tuwek ya kudu ngrumangsani aja awakmu ae ngono kuwi aja. Di antara rombongan itu yang merasa diseniorkan, disepuhkan siapa, itu berarti otomatis nanti dia yang berada di depan sendiri ketika sowan. Aja ning dalan sudur-uduran. Lek sing gawan ya ibu-ibu ning mburi ae sing gawan nggih. Tapi lek terkait untuk menghadapi para kiai, para guru, monggo takot dama luweh dingin sopo afdoluhum luweh afdoli, orang yang paling di situ diutamakan, diseniorkan, dianggap lebih berilmu, lebih tua, itu harus tahu diri, rasa dadak dikongkon, rasa mundur biasanya kan nonton nggih. Nah, disik ngono. Wa asanuhum lan luweh tuwa-tuwane jamaah tolabah fituhuli ing dalem manjing wassalami lan salam alaihi ing ngatasé
Syekh ten salame ya sing sopan, aja salame kaya kurire JNT, Grab ngono kae aja model ngono kae. Kebutuhe kan ngoncal ning kiriman ge wis ngoten to. Panjenengan lek dalam hal ini adalah dalam rangka untuk hormat sowan. Tuma salama nuli uluk salam alaihi ing atase Syekh guru sapa afdalu wong kang paling utama. Jadi enek juru bicarane, ora usah kabeh salam bareng-bareng, salah sitok ae. Fal afdalu nuli kang rada utama. Baru nanti setelah salam dilanjutkan dengan musafahah. Jadi ya harus tahu diri, ora usah nonyol-nonyol gentenan. Yang kita dahulukan, prioritaskan adalah di antara kelompok rombongan itu yang paling tua, yang kita tuakan. Pun clear nggih, jelas. Pelan-pelan, kalau masuk juga ndak usah rebutan masuk. Kemudian di antara rombongan itu harus didesain, ditoto pisan, ndingko sing matur, ndi sing cuma mengiyakan di belakangnya. Dan iki sosok ya lek orang nganggo ngene iki, lawang ki iso cepot Pak engsele. Lelek teng kiai-kiai desa mboten. Kula sumerap piyambak, rumiyin niku Mbah Yai Maksum niku lek sing sowan wong Nun Sewu, orang luar Jawa, orang Madura, sangkik berebut untuk bersalaman niku. Lawang niku Puputarum ki mergo dalu setengah 2 malam, kula pas jaga teng pos ngoten niku hanya dibuka 1 pintu untuk menunjukkan bahwa Mbah Yai Maksum itu 24 jam tetap bisa menerima tamu. Tapi keranten dalu tidak dibuka semuanya. Pasan ketara beliau wonten teng dalem, mulai mlebu ki rebutan gludik-gludik, lawange sitok sampai cepot. Sampai cepot, ya Allah ngoten niku. Monggo pelan-pelan saja. Wa yadkhulu lan manjing sapa talib ala saihi ing atase guru kamilal hayati kalih sampurna tingkahe. Perhatikan attitude panjenengan. Mutatahhirul badani terus kang suci awake. Semua itu harus dihayati, tidak hanya berpura-pura. Nggih. Kaya mlebu sopan ning njaba cengengesan kecik rada ning ngarepan ya aja ngono to. Cengengesan wis rada adoh ngono ae. Mung mlebu kalem-kalem kaya sopan, cik ning njaba wis rada nggih, wis rada cengengesan aja ngono. Kamilal hayati kang sampurna tingkae, mutatahhirul badani kang suci awake. Wa thiyabi lan pakaiane. Bersihkan badan, pastikan bahwa badan itu tidak muncul bau-bau yang tidak sedap. Watiabi pakaian yang ngono, perhatikan pakaiannya, jangan asal-asalan. Gunakan pakaian yang masih bersih. Ojo mbaleni pakaian sing dicantol niku terus diambu dhisik, alah cik urung patek mambu. Urung patek mambu ki lek versi irung panjenengan piyambak. Karena sudah beradaptasi dengan bau badan dan baju panjenengan. Tapi untuk orang lain tidak. Gitu. Jenengan niku nyantolne klambi ping 5 ning cantolan. Niku kalau pomo klambi padha kan titen karo ambune. Ngaten. Dan titen karo ambune klambine dhewe dan merasa berbau tajam untuk baju orang lain. Nah niki lho nggih. Standare aja diambu dhewe. Aja lah. Kon ngambu bojone, Bu, dik layak ora? Aja. Jikok neh ngono lho. Nah ngono. Jadi indera penciuman istri itu lebih tajam dari indera penciuman panjenengan yang sudah kebas. daya ciumnya karo klambine dhewe rada kebas. Lebih-lebih pakaian yang dalam-dalam ngono to. Bapak-bapak iku lho. Saya yakin celana dalamnya tidak sebanyak jumlah celana dalamnya ibu-ibu. Bapak-bapak ki mek titik rapate gampang salin. Lah mesti ini. Oh, soalnya ukurannya mesti dicium. Diambu wis ngono kae dingge neh ora ketok ora leh aja to. Wadhiya bilang pakaian nadhifahuma kalih bersih badan. Wadhiya harus kita pastikan badan itu bersih. Tak dama ing dalem sawuse perkara yahtaju kang butuh sapa talib ilaihi maring ma. Enggak sampai sakmono, bahkan lebih
lebih disiapkan lagi. Di samping persoalan kebersihan badan dan pakaian itu sudah harus dipastikan clear dari rumah. Lek arep budal paling tidak harus di screening oleh istri, ngono lho arep budal iki. Budal maca nang pawon golek ibu rene piye sajae mending burung wis sip budal, ngono lho. Bapak-bapak ya aja sak karepe dhewe. Dadi kelambine iki met karo sarunge, kelambine met karo sarunge, ngono lho, harus celanane kopiahe nggih. Dadi engko lek pas foto-foto bareng karo kancane iki ora ngelek-ngeleki grup ngono lho. Nggih. Bapak-bapak iki lho nggih, pakaiannya diperhatikan ya kaya aku niki baju ireng putih kan ya met. Ora kok dhuwur biru ngisor abang ngono iki jan nggih. Kaya geber bebek goreng. Ora morning ngono lho. Lah ibu-ibu kan selalu match memperhatikan dress code-nya. Bapak-bapak ki ya rada dipikir to Pak nggih. Aja angger ndi sing resik, kuwi sing tinggi masih ya ora cocok, enggak harmonis. Kaya ngene iki lho, gawang coklat tua, tembok coklat rada muda met to nggih. Niku met kok pas kabeh. Dadi ora teng selambur kaya geber, ora kaya umbul-umbul. Lah umbul-umbul warna-warni mboten napa-napa. Jenengan bajunya dipastikan ngoten niku. Termasuk lek sowan ini kiai, ditambahi ora mek resik tok, tapi yo bersih terus yo matching ngoten nggih. Matching. Di samping itu min akhdhi dhufrin ba'da ma yahtaju ilaihi min akhdhi dhufrin saking ngetoki kuku. Kuku-kuku dipastikan jangan berkuku panjang wa izalati raihatin lan ngilangi ambu karihatin kang den sengiti. Orang ngelarang panjenengan iku seneng pete, orang ngelarang panjenengan seneng jengkol, monggo iku termasuk bagian makanan favorit saya. Tapi pastikan lek engko awan arepe sowan, engko bingar sowan, ya lek sir nuruti karep engko lek bar sowan aja isuk terus berbau seperti itu sehingga nanti mengganggu ketika kita sowan. La siaman apa maneh ida qasoda nalikane nejo sapa talib al ilma ing golek ilmu, lebih-lebih kalau datang ke guru itu dalam rangka belajar. Kalau hanya sekedar minta tolong matur atau ingin menyampaikan persoalan tidak seberapa. Tapi kalau sowannya itu dalam rangka untuk mencari ilmu, untuk sekolah, nah ini berarti kan memastikan bahwa sekolah itu harus berangkat rapi. Panjenengan minimal jadi guru itu berangkat juga harus rapi sampai wong ki pangkling, lah kamu Pak Nur toh, lah kamu Pak Sot, karena saking rapinya. Fa innahu krana sak temene majelis ilmu iku majelis dzikrin, karena majelis ilmu bagian dari majelis zikir. Majelis zikir sama ruang kelas panjenengan itu sama persis dengan ruangnya masjid yang digunakan mujahadah oleh para thariqah. Ruang pendidikan di kelas-kelas itu sama dengan ruangnya orang-orang ahli thariqah yang sedang mujahadah, yang sedang khususi. Jenengan ndak usah minder dan tidak usah salah paham. Jadi ketika bersama-sama panjenengan dari rumah berangkat ke sekolah, sementara bapak atau tetangga panjenengan berangkat untuk mengikuti mujahadah atau berangkat suluk, itu statusnya sama. Mereka memutar tasbih, panjenengan ojo terus neng juru sekolahan wiritan tidak mengarahkan kepada anak. Berarti wiritan panjenengan neng sekolah kiyo nyeneni cah-cah kuwi. Niku wiritan panjenengan. Nggih, wiritan panjenengan teng sekolahan itu berarti menyelesaikan pengisian apa niku penilaian akhir semester iku jenenge wiritan. Nggih, ora usah sok-sokan ning sekolah nggawa tasbih ra usah. Ini malah ngongkon sungkan nih ya. Dikongkon mantu mergo subhanallah. Ora nggone iki. Panjenengan harus tahu bahwa apa yang panjenengan lakukan aktivitas di sekolah itu statusnya sama persis dengan bapak-bapak yang sedang bersila di masjid,
untuk menyelesaikan jatah wiritannya yang 100.000, 200.000 itu. Betul nggih, statusnya sama. Karena sekolah itu adalah pada hakikatnya majelis dzikir. Podo bapak-bapak jenengan seneng sawah, membanting tulang, mopok dan sebagainya. Iku yojo sampai terus mulai menghindari pekerjaan itu karena ingin menyelesaikan wiritan. Macul, nggih, mojoi kedoan sing ora tercover oleh luku ke lho. Luku ra iso to mojo. Lah kan jenengan paculi wiritane ya kuwi. Unduh kacang, nggih, mepe habah wis kabeh niku kabeh dangir nyemprot suket itu adalah bagian dari wiritan. Ngoten lho. Niku masuk akal. Menurut akal yang sehat masuk. Karena nanti pada akhirnya semua akan bernilai ibadah tergantung niatnya. Ya, berarti lek ngene, guru tidak boleh beralasan kalau panjenengan mengikuti torekoh atau kegiatan apapun yang eksklusif itu lantas izin. Saya Pak Sot, atau Pak Sinten, Pak Arzuk, Pak Fauzi, kalau benjing mboten saged mical karena badhe nderek rombongan. Apa? Ning ndi khususi apa-apa. Kleru Bu, jenengan. Keliru. Itu izin yang tidak dibenarkan karena kebodohannya. Karena kebodohannya. Menganggap zikir itu secara harfiah bahwa zikir yang di situ menghadap kiblat dengan pakaian putih-putih, ngubeng tasbih, berkumpul dengan orang banyak berbaju putih, tidak. Panjenengan dengan baju seragam lembaganya, numpak motor apik, bau harum, bertemu dengan anak-anak, itu adalah bagian dari torekoh panjenengan. Khairut turuk, napa? At-ta'lim wa ta'allum. Jenengan saya besarkan untuk memotivasi panjenengan. Cara Yai Makhrus, cara Kiai Marzuki, cara Mbah Yai Lirboyo, torekoh yang paling baik. Nun sewu, jangan disalahpahami. Untuk kami dalam rangka mengecilkan torekoh-torekoh ala bapak-bapak, bukan. Ini konteksnya adalah panjenengan semua. Khairut turuk at-ta'lim wa ta'allum. Sebaik-baiknya torekoh adalah belajar dan mengajar. Logis. Sering saya sampaikan, pagi ini panjenengan semisal di sekolah mengajarkan anak-anak tentang mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim yang benar, ataupun yang lain. Maka ketika anak-anak itu sudah punya kemampuan, di saat anak-anak itu sudah membaca dengan baik dan benar oleh jasa panjenengan, di saat anak itu memulai makan dengan Bismillahirrahmanirrahim, panjenengan akan terus mengalir pahalanya. Ketika anak-anak itu sholat 5 waktu, berapa kali menyebut Bismillahirrahmanirrahim, pada saat yang sama akan terus mengalir keberkahan pahala itu. Durung golek muridnya jenengan itu akan menjadi guru dan mengajar kepada murid-muridnya lagi. Ini sudah tidak terkendali betapa besar pahalanya. Inilah yang dimaksud dengan sebaik-baiknya torekoh, itu adalah torekoh atau metode mendekatkan diri kepada Allah yang berdampak sistemik, yang berdampak domino, yang terus akan liar berkahnya, kita pun tidak akan bisa mengendalikan. Tapi kalau wiritan itu kan untuk kepribadian diri sendiri, untuk diri sendiri. Nah ini monggo panjenengan harus berbangga hati, percaya diri dengan keputusan hari ini panjenengan untuk berkomitmen dan mendedikasikan diri panjenengan sebagai seorang pengajar. Bersyukurlah. Tuki pundi fi ghairi majlisi al-am. Fa innahu majlisu dzikrin. Majelis zikir. Wajtima'in lan majelis kumpulan, wa ibadatin lan ibadah. Wa mata dakhala lan ing dalem kapan-kapan mlebu sapa talib ala syaihi ing atase syekh bi ghairil majlisi ing dalem sakliyan majelis al-ami kang umum. Wa indahu lan iku ana sandinge syekh man utawi wong ya tahaddatsu kang omong-omongan sapa man ma'ahu sartane syekh pasakatu nuli meneng sapa syekh lan man
anil hadithi saking cerita-cerita utawi ngomong-ngomong, au dakhala utawa manjing sapa talib, wasaihu kalih utawi guru, wahdahu kalih ijene syekh iku yusolli lagi salat sapa syekh, au yadhkuru utawa zikir sapa syekh, au yutali utawa bebinau utawa mutalaah sapa syekh, fataroka nuli ninggal sapa syekh dalika ing mengkono-mengkono salat zikir lan mutalaah, ya sakata menengo sapa talib. Ini digambarkan begini, apabila kita sedang berusaha untuk sowan kepada guru, sementara guru itu sedang bercengkrama dengan tamu yang lain, atau guru itu sedang beraktivitas yang lain, contoh sedang sholat, atau sedang berzikir, utawa sedang mentelaah buku, cik sinau. Ya. Kemudian guru itu meninggalkan semua itu, masih repot lah guru nih, maka dalam ini kita bagaimana? Sakata, diam saja dulu. Wala yabda'uhu lan ojo ngawiti sapa talib ing syekh bil kalami kelawan kalam. Meneng dhisik golek sajake guru itu sudah tidak repot. Nggih. Ono kuwi sosok ya gurune iki pas ndilalah apa ya pas glubrut ngangge kelambi kebesaran tas sawah utawa ya upama wonge ndek gelombang sing njugur gelombang ngono aja ya terus malih repot ngenteni sami ben ditutupne sik to samarine ngono. Engko lek wis baru wis macak mening bal yusalimu balik salam sapa talib. Dan wayah rujulan metu sarian kali enggal-enggalan. Lek wis ketara sajake repot, ya lek mertamu aja suwi-suwi ngono. Ukurane cara wong ngerokok ya saudil ngono, cara kopi ya ndang dintekne, aja terus malih ngoyot ngono. Kayak mau no penggayane ya selak kapiran nggih. Kula niku nate ngesat gelombang nggih nemoni tamu iki gelombange sat karo iwakku ya modiar kabeh. Aku ki ya dangling, bayuh cilaka iki. Sawi jagongane sampai lali ya. Padahal mung ya roh aku kono teko ki aku ya sing ngesat gelombang. Kok ngelikne apa piye Pak niku mungkin mboten kesatan ya ora. Dari wae wis bayuh. Ora bayaran ngene iki nggih. Oten. Jadi irip-irip lah, itu salah satu contoh. Kita harus tahu diri apa yang menjadi keperluan kita saja wis cukup. Yo rasa dadak diemper-emperi opo-opo dicurhatne terus menjadi berkepanjangan. Engko lain waktu ketoke guruku repot. Ning yo aja sampai ketara kesusu. Sepantasnya aja kesusu. Jadi kita harus bijaksana. Kecuali ayak murahu ing yen to perintah ing talib sapa asaiku guru bil mukti kelawan meneng. Yo sik to nyapo to. Sampeyan bar iki selak duwe acara ya. Mboten, halah nyantai kene sik arep baturi aku. Kecuali lek ngoten nggih. Tapi kalau tidak ada permisi seperti itu ya ndang mulya. Sajake dikoda-koda wonge wis rada nyawang-nyawang jam. Ngono ki ya paham ngono lho. Wa idza makata lan tatkalane meneng sapa talib fala yuti lumangka aja ndawakake sapa talib illa ayak murahu angin yen to merintah sapa syekh ing talib bidalika kalawan mengkono-mengkono tatwil. Lah sajake ora perlu didawak-dawakne, tidak memberi sinyal guru itu untuk berbicara panjang lebar, panjenengan untuk menyampaikan itu panjang lebar, ya ojo, maka sampaikanlah to the point, tidak usah terlalu berdile-dile, jangan terlalu banyak basa-basi, tapi ya ojo saklek, teko langsung to the point, apa sing diomongne ini ya ojo, rodok ada prolognya sedikit, kemudian nanti pada inti pembicaraan, kemudian nanti ditutup dengan penutup pembicaraan, yon pamit. Maksudnya rasa meluwipir-melipir, arep omong. Jadi arep omong apa to? Meluwipir ngono sosok. Tapi yo aja terlalu saklek. Nah, itulah sedengan. Wa idza hadara lan tatkalane hadir sapa talib maka nasaihi ing panggonane guru falam yajidhu mongko nuli ora nemu sapa talib ing syekh jalisan kalih lungguh
intadzarahu mongko ngentenono sapa talib ing syekh kaila yufawwita supaya ora ngepotake sapa talib ala nafsi ing ngatasé awak dhewe talib darsahu ing pelajarane talib. Nah iki kadang justru yang terjadi kebalikannya. Lek cah-cah ki wis teko dhisik kok gurune rong enek, ngono to. Iki sebaiknya murid itu menunggu. Sejenak, jangan sampai karena tidak sabar menunggu justru kehilangan kesempatan materi yang akan disampaikan. Walayat trukolan ora kena ndodok-ndodok sapa talib alaihi ing atase syekh liyakhruja supaya metu sapa syekh ilahi maring talib. Ojo sampai dalam rangka menunggu karena gurunya tidak segera keluar lantas pintu kamarnya didodok-dodok. Nah ini murid terang genah. Kudu kita sabar menunggu. Sabarnya seperti apa? Ukurannya sabar ki sapa? Ya ukurannya orang-orang yang kita teladani dan betul-betul bisa melaksanakan perintah seperti ini. Contoh, Yai Kafabihi. Ini contohnya ya panggah kiai sing iso nglakoni. Yai Kafabihi itu muridnya Kiai Dimyati Kalibungu. Itu kalau sowan ya, pasti sabar menunggu. Bila mana memang harus menunggu, seberapa lama pun waktunya akan tetap ditunggu. Jadi nunggu sowan di depan pintu kadang sampai jam 3 malam. Ya wis sabar. Nah iki yo jangan lantas kita berpikir apa yang mustahil dia ngelakoni. Tidak, itulah contoh dari para guru ketika betul-betul mengharapkan keberkahan ilmu dari gurunya. Seorang murid yang ingin mendapatkan keberkahan dulu dari gurunya. Seperti itu. Ditunggu, ojo terus kasih teko-teko terus ditinggal mulih, ojo, tetap kita tunggu. Wa ingka nalan lamun ono sapa syekh iku nak iman sare turu ya sobaro mongko sobaro sapa talib kata yastaiqido sehingga tangi sapa syekh au yang sorifa utawa bubaran sapa talib tumayaudu nuli bali sapa talib wasabru khalih utawi sabar iku khairun luwih bagus lahu kedue talib. Nah, wala yaktari ulan aja ndadekake sapa talib alaihi ing atase syekh waktan ing wektu khoson kang khusus bihi kelawan talib duna ghairihi kelawan sakliyane talib. Ojo pisan-pisan kita itu minta waktu khusus, minta dispesialkan, minta waktu khusus Pak jenengan kula menawi badhe ngaos jam sak minten nonton apa saged. Minta waktu khusus. Ini bagian dari bukan akhlak yang terpuji. Bukan bagian dari akhlak yang terpuji kita itu minta sela-sela waktu khusus untuk menimba ilmu kepada seorang guru. Ojo manut umbiae, manut umumnya wong lek ngaji ki ya bareng-bareng, aja njaluk waktu khusus ngono kuwi. Itu ternyata tidak baik, bukan bagian dari akhlak terpuji. Wa ing kana lan lamun ono wa ing kana senajan ono sapa talib iku roisan kepala. Meskipun dia itu adalah orang yang punya jabatan tinggi. Seorang kepala desa, seorang tua NU, kepala sekolah, karena merasa berjabatan seperti itu, akhirnya merasa punya hak untuk minta waktu khusus kepada seseorang. Jaluk privat, cara saya ini, jaluk privat kepada seorang guru minta waktu khusus. Ini tidak boleh. Au kabiron, utawa wong gede, utawa rumangsa luwih tuwa. Rumangsa luwih tuwa sehingga mengatur jadwalnya kiai minta waktu khusus. 5 krana perkara fihi kang iku tetep ing dalem mak. Karena apa? Minat tarofi saking ngluhuri. Karena berpotensi orang seperti itu akan menjadi orang yang sombong dan congkak. Merasa bisa mengatur, tidak mau menyejajarkan status dirinya dengan orang lain.
Ya lek pancen niat ngaji, ya amur wong kono no. Ngono, rasa njaluk waktu khusus. Kadang juga berpotensi orang itu ketika secara status sosialnya tinggi, kadang kadang lek enek wong ngaji ki ya malih apa ono kae jenenge? Ngendas-ngendasi. Ngendas-ngendasi. Wong enek wong ngaji ki seharusnya panjenengan ibarat sebuah gelas itu posisikan diri panjenengan kosong. Wis toh masih yo ngerti ritek. Ojo terus ngendas-ngendasi. Enek to wong ki lek enek wong ngaji ngendas-ngendasi ya ngono ki. Merasa lebih tahu jawabannya sehingga jawabannya itu sudah samar-samar dijawab oleh pengajian, anggota pengajian. Sosok ngono kuwi. Lah itu sembunyikan meskipun panjenengan tahu. Wal humku justru itu akan menunjukkan kebodohan panjenengan. Kalau panjenengan itu merasa lebih tahu, merasa lebih tinggi sehingga merasa punya hak yang lebih untuk mengatur seorang guru. Wal humkulan budu ala saiki ing atase syekh. Malah nanti akan tampak kebodohan panjenengan menurut pandangan seorang guru. Oh iki asine wong ora ngerti ngene iki ngaten. Wat tolabatilan para murid. Fa in bada'ahu mongko lamun ngawiti ing talib sapa asaihu guru biwaktin kelan wektu muayyanin kang den tentokake au khosin utawa kang khusus li udhrin krana udzur aikin kang ngalang-alangake lahu maring talib anil huduri saking hadir ma'al jamaati sartane jamaah au li maslahatin utawa krana maslahat ro'aha kang ningali ing maslahat sapa asaiku guru ya fala baksa mongko ora ana bahaya iku maujud bihi kelawan waktin muayyanin kecuali kalau guru yang berinisiatif wis ora apa-apa iki ya aku ya repot tapi ki pomo wektune lho sampean iso apa ora pomo bareng sak bengi. Justru guru yang berinisiatif untuk menentukan waktu khusus kepada murid. Nah ini tidak mengapa. Tapi panjenengan sebagai murid jangan sekali-kali request waktu tertentu sehingga guru itu menjadi terbebani oleh permintaan murid. Ini justru menunjukkan betapa dangkal etika dan akhlak budi pekerti kita tentang bagaimana kita bersikap kepada seorang guru. Nah, niki. Nggih. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, dari sekian yang telah kami sampaikan tadi, monggo sebisa mungkin kita aplikasikan, kita implementasikan dalam kehidupan sehari-hari, baik posisi panjenengan ketika sebagai seorang guru, seharusnya menata murid panjenengan. Murid panjenengan itu sebisa mungkin dikondisikan sesuai dengan track akhlak seperti ini. Jadi jangan mulai hari ini monggo ini yang menjadi referensi panjenengan untuk ke depan harapan menjadi kadang kan menjadi visi-misi sekolahan diantaranya adalah akhlak tentang murid-murid panjenengan. Untuk mengarah ke sana ini salah satu track yang digunakan adalah track para ulama ini. Ngaten nggih. Jadi oke lah kita juga permisif dengan gaya-gaya pendidikan ala-ala Eropa, oke, sepanjang itu tidak bertentangan dan tidak kontraproduktif dengan cara para ulama untuk membentuk kepribadian yang berakhlakul karimah, monggo. Oke, ini diaplikasikan ya tidak sesaklek seperti ini. Bagaimana panjenengan mengemasnya, yang penting dengan esensi yang sama, sehingga guru itu tetap dengan marwahnya, murid itu tetap dengan kewajiban-kewajibannya. Jangan sampai kabur antara status seorang guru dan seorang murid sehingga seolah-olah yang tampak tidak ada bedanya dalam perlakuan maupun dalam menata etikanya. Mekaten para rawuh sedaya ingkang kawula hormati, terima kasih meskipun di tempat yang lumayan jauh tapi animo panjenengan masih semangat seperti pada hari-hari biasa. Ini kami berterima kasih sekali. Semoga kita tetap bisa istiqomah, tidak terpengaruh oleh
status geografi dimanapun tidak mempengaruhi semangat kita. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat tudahhiruna biha min jami'is sayyi'at tarfa'una biha indaka 'ala darajat tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wa nas'aluka syukra 'alal 'afiyah wa nas'aluka tamamal 'afiyah. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dhair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Suratul Al-An'am. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahirabbil alamin. Adicara pengawasan wonten ing wekdal punika sampun paripurna. Mugi-mugi punapa ingkang dipun dawuhaken saking patinanipun Rama Kyai Mukarrabin estu dados tambahipun ilmu kula dalah panjenengan sedaya, ilmu ingkang manfaat barokah maslahah
di dunia wa dunia wal akhirah. Mugi-mugi saged menyalurkan datang putra didik panjenengan sedaya ingkang akhiripun ugi dados putra putri ingkang sholih sholihah ingkang ahli akhlakul karimah. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng panjenenganipun Romo Korobin kawula aturaken agung panuwun. Ingkang terakhir para bapak, para ibu, para hadirin mekaten anggen kawula matur minangkani pranata adicara wonten ing saat menika kula pilih wonten atur ingkang kirang nuju prana menggah penggalih panjenengan sedaya. Kawula namung ngawantu-wantu nuwun lumuturing agung Syekh Samudra Pangsama dumateng para rawuh sedayanipun. Wa akhiran ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, pengaosan Sabtu wagi ngajeng niku manggen wonten Kebon Sari. Kebon Sari, nggih. Garum sebelah paling selatan itu pun Kanigoro. Bapak Ibu Kepala Madrasah, kula suwun mangke sampun kondurian ya. Kita koordinasi terkait dengan Liga Proliga kemarin. Maka matur nuwun. Allahumma sholli ala Muhammad.